Npaj, txhob ntaus guitar mus tim yawg Xiaj tid, peb tham Nkauj Xiaj yog. Xiaj, tuaj tus phooj ywg tus ntawd. Tus no tiag phooj ywg, phooj ywg tham tias qhov rau peb. Tsuas qeej xav li xwb na, puas tau tawv nyuj noj thiab mas. Tej qeej ko tso tseg mus tham nkauj xwb. Nej tus nyob pem qhov zos pem thiab cas. Muaj qeej ces peb mus tham nkauj xwb mus. Tsuas na. Pab tau tiag. Ces phem no koj nkauj puas kam nyob mas? Kam, nkauj pem twb kheev nyob lawm. Los nyob tsev no dab tsi os? Tab ntu no tham nrog twg? Tsis muaj li na. Ua zoo nkaus twb pom tas li. Kev phem tiag tiag. Thab, nkauj, peb tuaj tham pem rau pem. Ua yog tiag sav, npawg Xauj ntawd guitar los nkauj tham rau pem na. Ua cas? Tiag sav, peb tham lawv xwb. Neb tuaj? Tuaj. Neb zaum xwb laij mas yom. Ua lam na, nyob ze thiab. Nej npe hu cas? Kuv Laj no. Los, zoo kawg mas. Kuv hu Tsim no. Los, koj ne? Koj, kuv niam kuv txiv, kuv tij qaib dej. Los, zoo kawg mas. Cov npe zoo kawg, nej nyob qhov twg tuaj? Peb nyob ntej xyuas teb tom tog tuaj, peb nram qab zos ntawd na. Tus nkauj, koj npe hu cas? Kuv npe Hnub. Npe zoo kawg. Twb tsis zoo. Zoo. Cia li, nej pais tsev kuv yuav ua hmo noj. Tuaj txog ces nce zoo tsev, tej zaum nyob nyob. Es tsaus ntuj thiab lig lig kuv yuav mus ua hmo noj, nej tsev mus. 5 moos tawm. Twb tus ntxoov sav. Es kuv pais ua hmo noj, nej kuj pais tsev lwm hmo nyob mos. Ab, xauj ntawd, peb tej niam nej peb taug kev los wb tuaj, peb tsab sab, tuaj txog ces peb yeej tsev. Kuv twb yuav ua hmo noj thiab kuv pais pub npua. Es ib pliag wb nrog npab ua mus. Nws twb yuav mus tsev thiab ne. Tiag, pais tuaj tsev niag. Txog noj hmo tas mus. Yog kws nyob pem tso mas. Ua, txaj muag na. Tuaj, mus, mus los mus los. Mus nej os. Es lig lig thiab koj mus tsev kuv yuav ua hmo noj. Mas yog tias muaj hauj lwm ces lawv sib ua hauj lwm, kuv tuaj saib koj li no kuv rov qab los. Cia li tso rov qab tuaj thoob thoob dua na. Koj pais nyob. Nyob tsev los npawg? Nyob tsev. Seb puas tsis tsis los tham nkauj Xiam. Koj niag nkauj pem tsis npaum tus qaib li os, zoo tus qaib li. Los kuv twb xav mus saib ne, ua kuv mus. Ua niam cia, tsis nrog kuv mus, cia ib chim los puag. Ua mus na. Tsis mas, peb tsis muaj tes xav yus coj tej mus siab ne. Los lub qaib ciam dab. Lam los. Pais yog niag. Pais no puas tsis phooj ywg na. Thaum no hmo nws tsis nyob muaj peb tug nyuam Hmoob npab nuj thiab dab tuag thiaj tuaj nrog kuv nyob. Es puas zoo nraug, tus ua dab dab tuag. Es zoo cas koj thiaj hais li ntawd, tuaj npab npab nuj tuaj tsis hnav phooj nyuam Hmoob tuaj. tsis khwb tse. Nej tuaj nyuam Hmoob pab noj. Zoo nraug no pab noj cab yom. Yog, thaj lawm. Nkauj tuaj hais zaum maj zaum ua tsi. Yog. Pab noj tsis pub cai li. Neb pab qhov noj los. Tas li yom. Cas hnub ntawd tuaj tsis pom, muab tsis. Los nyob rau sab nrad thiaj tsis pom. Tos li yom. Nyob xwb mas ua tsis pom tej no los. Tib yam nkas ntuj tsis txom nyem. Tsis nrog tej muaj maj noj nej pais no. Tsis mus li. Ntxub li nrho. Ib pliag nej puas ua tsi? Tsis ua los nyob xwb os. Tsis ua tsi ua ces nrog mus sib yaum pais laib. Pais laib kawg mas. Nws tsis yaum peb li ntag. Es seb neb puas mus mom. Tsis pais. Peb puas mus tsis mus? Neb tsis mus mus lawm. Tsis pais. Pais pais. Tsis pais. Pais. Koj nrog peb mus. Kuv twb tsis muaj khub ces nej pais nej. Pais, pais, tsis pais, kuv twb tsis muaj khub. Koj ua nws tus khub mas. Li mas nej tsis mus, mas peb mus los. Kab Liam, hnub puas nyob? Tuaj los hnub tsis nyob a, hnub pais si os. Los pais si twg os? Nrog cov Hmoob pais a. Li ntawd los Kab Liam. Tuaj si txog tod pem mas. Tsis ua cas, ua zaum tod txog los yom. Tas wb los seb yam nkawd. Koj zaum tod tij tod. Hnub no tuaj nrog kuv si puas lom zem? Lom zem kawg mas. Kuv hnov koj tsis lom zem li sav. Lom zem kawg. Twb tsis pom koj luag ib teg ne. Luag cov kawg. Tab tom kuv no thiaj mam luag no. Li ntawd, luag kawg mas peb kheev kheev luag xwb. Kuv tab tom nyiam cov neeg kheev luag tuaj. Nkawd twb nyob ntawd ces wb mus si rau qhov yom. Laib mas. Nrog neb mus nrog wb mus si. Ces rau tej hav zoo nkauj tiag. Twb tsis zoo. Tso lauj. Tso. Koj mus nkawd twb ib Ub nub, koj pom puab tuag ces muaj tshaj li. Pom mas, zoo thiab os. Muaj xyaum saib yom. Laiv kawg, es koj mus tsis tau xwb. Laiv laiv laiv, yog koj nrog kuv mus lawm. Tau, peb twb tuaj ntev lawm, peb mus tsev. Zoo li twb tsis tau ntev li sav. Ntev thiab, twb yuav tsaus ntuj yuav pais npaj hmo. Tsis yog kuv nyiam koj dhau paub, tuaj ib hnub no los hnov ib pliag xwb. Kuv nyiam tiag. Tiag hos. Nyiam peb nyiam nej tiag ua cas na. Nyiam tiag ces zoo xwb. Kam peb nkauj. Tiag na. Ces mus tsev kuv mus yom. Cas luaj li cas, twb xav mus tsev li as. Pais tsev. Pais tsev. Tsaus ntuj. Los yuav pais tsev. Hnub yom, hnub no peb tuaj si puas lom zem na?